Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, кӧні эфирде «Азых чоохтазар» программа. Студияны апарчаны Альберт Колымаев. Пӱӱнгі кӱнде тиксі хазна даа ползын даа Хакасияда наа ӱгредігдеңер паза алай ӱгредіг хайдағ поларынаңар чоох удаа кӧдірілче. Мында чоохтирға кирек, хазнада алызығлар пол, ӱгредігде идӧк алызығлар пол парғаннаң. Аның хоостыра ӱгредіг пӱӱнгі кӱнде экономиканаң чуртаснаң тиксі палғалыстығ пол парды. Аның сылтаанда полған на ӱгренҷі, паба-іҷе таллап аларға кирек, кічігдең сығара, школа парғаннаң пасти олған ӱгредіг кирек. Хайдағ ол профессия мының мындар таллап аларынаңар. Ол уғаа сидік сурығ. Аның хоостыра пӱӱнгі кӱнде сурығ турча, хайдағ школа 21 векте поларға кирек. Паза пӧзік ӱгредіг аның хоостыра хайди алызарға кирек. Пу прай пу сурығлар хоостыра піс студия пастыра пістің физика, математика алай инженерлернең паза гуманитарийлернең хада ӱзӱрерге сағыс пар. Пу сылтағнаң піс студиязар алып хығырып алдыбыс Хакас Республиканың ӱгредіг министрінің орынҷызын Юрий Гаврилович Саглаковты, аның хости одырча пістің чайаачы ус, піс аны пілбинчебіс, хайдағ саринаң ол парча анда, Сибдей Том чіли піс аны танычабыс, паза улуғ Сергей Мамигашев. Аның хости одырча пістің инженер-геодезист Александр Александрович Тороков. Изеннер. Алғыс ползын пу иртен піди киліп полғаныңарға. Сурығ сынап та пістің чонға пӱӱнгі кӱнде уғаа кирексіністіг. Ол сурығ турча, аннаңар хайди даа полза кӧмес чарыт пирерге оңдай пар. Арса, пірезіне сурығ даа пол парар. Кибір хоостыра, Юрий Гаврилович, сурығны сірернең пастирбыс ниме. Пӱӱнгі кӱнде же, ам даа ирте чоохтирға, пістің школа тоосхан чииттер хайдағ вузтарға кір полды же. Че хайди даа полза, нинҷе пала пӱӱнгі кӱнде тоосты. Паза хайдағ ӱгредіг алғандылар, чылтыстар пар ба, алтын медалисттер анда пар ба, пірге сыныхтағларны хайди тудыстылар. Ортада санар полбаза, ортымахти піди чоохтап пир, чарыт пиріңер піске. Хайдағ киректер ӱгредігде пӱӱнгі кӱнде Хакасияда? Сынап та, пу кӱннерде парча университеттерзер, институттарға кирілче пӱӱн пічіктер прай тоғысханға апарылча. Пӱӱн кӱнде мағат пілдістіг нимес, сентябрьға ол пілдістіг полар, хайда кір полғаннар пістің аймах пастағы олғаннар. Піди чоохтирға сағынза, пістің школаларда профильное обучение парча. Ол профильный по разным предметам, да, физика, математика, биохимический, гуманитарный, социально-экономический, ол саринаң хоостыра палалар 10 класс, 11 класс тимненгеннер. Идӧк кірерге пу пістің аймах пасха вузтарзар, пістің, ниме, пістің Хакасияда, пасха пістің Российская Федерацияда. А ол саринаң, ниме, кӧрербіс, ол хайди кіргеннер, ниме, аннаңар піди чоохтаза, тігі чыллардаң, ниме, чоохтаза, пістің палалар аймах пасха вузтарзар кірчелер, медицинский хоостыра направлениенің, гуманитарный саринаң, технический саринаң кірчелер. Піди государство пӱӱнгі кӱнде акцент итчелер Российская Федерацияда инженерный специальностьтарға, направление хоостыра, чтоб палалар кіргеннер. Ол саринаң даа пістің, кӧргенде, пістің программа пар, Хакасияда развитие системы образования Республики Хакасия, 11-15 чылларға салып турған. И анда подпрограмма пар, развитие профессионального образования Республики Хакасия. И анда тоже прай кӧріп парған, хайдағ специальностьтар пістің, ниме, пу нимедегі, анаң кӧргенде, анда инженерный специальностьтар тоже, пу рабочий специальностьтар, анаң пу среднего звена, ол саринаң пу амазылар, Абаканский, Черногорский агломерация хоостыра, аның хоостыра прай салып турған ахча, анда ресурсный центр пу техникумда азылчалар, тимненіп, ол саринаң иди апарылча тоғыс, ол аннаңар вот иди. Юрий Гаврилович, пу пастағызын мында хайығ ба, хайди чоохтап, кӧстіг хайығ ба пістің регион синіндегі ӱлгӱлернің, хайди санапчазар? Пу агломерация пӱткеннең пасти пістің Хакасияның ӱлгӱлері иди чахырып пирді нимес пе? Ол пастағызын итче нимес пе? Алай ол хаҷанох полған ма андағ ниме? А піди, вот мин піди чоохтирға сағынчам. Вот пістің же программа Хакасияда парча, поддержка малых сёл, сельское хозяйство поддержка. Аннаңар пу как тракторист специальность ол ниме пар, чіт парысхан училищеде, пу сельское училищелерде. А ол ам механизация сельского хозяйства полча. Разный анда, пу специалист по обработке сельского хозяйственной продукции адалча, ол прай связан пу, как раз пу программа хоостыра. Агломерация тоже пу чылларда, ам глава чоохтапча пу поддержка чёрной металлургии. Мында фабрика хотят строить, пу, ну, пістің Хакасияда обогатительная фабрика. Ол саринаң специалисттер же кирек. Ол саринаң тоже, Ол хайдағ специалисттер? Сірер адапчазар ма пӱӱнгі кӱнде? А пӱӱн анда ол пу горный специалисттер, ну, пу полезные ископаемые, чёрная металлургия, ну, геологтар кирек пе? А? Геологтар кирек пе? Геологтар, ана пу токарьлар, пу, ну, сварщиктар, анда тоғыс пу полезный, ну, как горный рабочийлер, горный специалисттер адалча. А ол саринаң ол ам пу кӱннерде, пу чылларда ам тоғыс апарылча. Юрий Гаврилович, кӧріңер, пӱӱнгі кӱнде, я, алҷылар ӱчӱн, мында пістің чон піди, пістің чииттер кӧрчелер. Ол хара тоғыс, я. Олар прайзы пӧзік ӱгреніп алғаннар сіренчелер же. Хара тоғыс, я. Че пӱӱнгі кӱнде минің кӧзідім пар, піс Егор Яковлевич Чебочаковнаң хада хараларҷа чӧрчебіс, ол мині таныстырча, позының хайдағ технологияларынаң же, хайди тоғынчатхан же. Ол Россия Федерацияның саблығ агрономы. Ноға даа, может, ол учёный кізі. Аның прай наукада, ниме, хайди, синнерге, прай синнерге читіп алған ол. Ол хайдағ сыйыхтар чоғыл, аның аттары чоғыл же. Ну, кӧзідімге же. Че ол, хайди тіпче, мында геологтар поларға ба, алай токарьлар поларға ба, ол позы харатапча. Позы, ниме, эксперимент істезіг иткен оңдайлы же, ол позы харатапча. Аннаңар кӧріңер, учёный кізі, я, и ол позы хара тоғыста позының істезіглерін, сағыстарын салыпча, хара тоғыста же, хайдағ-да салтарын сығарыпча. Андағ устар кирек нимес пе? Мин сағынчам, ещё мында пример сағынчам, ниме, кӧзіт пирерге. Вот пістің палалар тоосханнар аймах пасха вузтар. Ну, гуманитарный саринаң, да, вот, аның тоғынчалар, пасчалар, ниме, железнодорогада специалистнің тоғынчалар, хайдағ ахча тӧлепчелер. А олар, ниме, пілістері хоостыра нимес, ӱгредіглері хоостыра нимес, хайдағ ахча тӧлепчелер, мағат кӧп, андар пасчалар тоғынарға. А ол саринаң школада ох пілген, ол кӧрерге, рынокты кӧрерге, хайда, хайди ӱгренерге, хайда парарға, ол саринаң ол кічігдең сығара, учительлернең хада кӧрерге, пу кічігдең сығара. Ол 5 чыл ӱгренген, а пасча же тоғынча. Ол тоже саба. Кӧбізінде пістің пӧзік пілістіг ӱгренҷілер пасха регионнарзар парчалар, пасха ханнарзар парчалар. Аннаңар пістің салылған ахча тикке парысхан, пу пасча. Аның хоостыра, Александр, хайди, сірер пілчезер, инженер-геодезист, я. Сірер идӧк пістің Хакасиядағы ӱлгӱлернің кӧстенең, пу піди мындағ ӱгредіг ал полғазар ба? Хайди пу полтыр, хайди чииттер? Піс пілчебіс, сірер алдын сыххан кізілер. Чох, мин ӱгредігге килгем, пастағызын школа соонда направление хоостыра парғам. Піліс андағ полбаан, мин пілбеем, хайдар парчам. Аның соонаң, пістің Совет Союзында кӧстебееннер зе хайдар парар. Піс армия соонда анаң сағысха кірген, хайдағ специальность аларға минің чӱрегімге килістіре. Ол специальность инженер-почвовед полған. Но тоосхан соонда мына ол специальность кирек чох пол парған. Пістің хазна саринаң ол программаны хызырыбысханнар. Аның соонаң мағаа перестраиваться пришлось. Ӱгренерге, пасха ӱгредіг аларға. Пасха специальность ӱгреніп аларға. И ам, получается, мин инженер-землеустроитель полчам. Пістің мында хазна учреждениеде тоғынчазар ба сірер? Чох, хазна нимес. Пос алынҷа, я? Пос алынҷа. А чуртас кӱстепскен ме андар килер, андар? Я, чуртас кӱстепскен, піс прайзы пілчебіс, что семьяны азырирға, ахчаға даа тоғынарға. Аның ӱчӱн ол университетское образование пирче возможность перестроиться. Пасха. И пасха ӱгреніп аларға, пасха специальностьха, ол аннаңар адалча универсальное образование. Аны хоостыра ӱгреніп алып, и мин позымны таап алғам ол тоғыста. Мындағ, аның хоостыра сибде тоғынған улуғ Сергей Майнагашевич, Сергей, аның хоостыра піс идӧк прайзы Совет Союзында алғалған нимес пе ӱгредіг. Хайзы піске прай хайда даа тоғынарға оңдай пирче. Аның хоостыра сірернің мындағ, хайди чоохтирға кирек, пос оңдайлы сағыс нимес пе, пос кӧрізі тӧреен нимес пе, пос, хайди чоохтирға кирек, пос философиязы тӧстелче нимес пе пу чуртаста. Піс пілчебіс, сірер удаа айланчазар, удаа, ниме, хайди, критика тартчазар ба? Ӱгредіг системазын че. Критика дее тартпинчам, кішкене, хайди тирге, позымның че сағынчам, мындағ сағыстар кӧрінче. Піс ам чоохтасчабыс хазна образованиезінің системазын, хазна. Че кізі ол нимедір, кізідеңер чоохтаза, кізі ол хазналы системазын чоохтасча. Піс тохтадыбыс. Изеннер, пістің телефон. Изеннер, сірер эфирдезер. Здравствуйте, вас беспокоит Шилинского района Анна. Изеннер. Знаете, пытались в этом году поступать в пятый класс национальной гимназии, но никак не поступать, а район выделяет на Шилинский район одно-два места. А мы так хотим учиться, там, да, мечтаем, сколько людей в районе, никак не поступаем. Может быть, по всем районам выделяют много мест, но на наш Шилинский вообще ничего. Юрий Гаврилович, мин сизіндім, ниме, Хакас гимназияның хоостыра сурығ. Ну, сынап таа, не чоохтирға сағынчам, пу гимназия пу чыл ікі класс алғаннар, ниме, пятый классха. Каждый пу аймахха пиріл парған квота, пу прай городтарында пістің 13 муниципальный образованиеға. И ол квота пирілче, ниме, пропорционально, хайда пістің тадарлар анда чуртапча, ниме, анда компактно хайда чуртапча, аның хоостыра квота пиріл парған. Кӧп пирілче квота пістің Ағбан городха, анаң Асхыс аймағына, Таштып, Шыраға, пу чыл ікі место пиріл парған. Аннаңар анда ал квота пирілче ещё кӧрінче интернат анда, сидік чуртапчатхан палаларның. Сидік хоостыра интернат, аннаңар ол саринаң Шыраға аймағына ікі место пирілче. Асхынах пиріл парған. Анаң, а піди чоохтаза, сағынчам, ол ікі класс алған, анаң читі классты хоза алды. Хоза алды. Ноға ікі класс алча, пизінче. Олар кічіҷегестер, аннаңар адаптация ниме парбинча, сидік парча, ибзер сағынчалар, аннаңар читі класска хозылар. Аннаңар кем пу чыл кір полған, анда читі класска возможность полар кір поларға. Пістің паза пір телефон. Изеннер. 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 Сірер эфирдезер, хайдаң сурығ пирчезер? Ниме, піс сунчабыс, пістің, ниме, палғалыс, ниме, мында звук уғаа чамзых, аннаңар пірее оңдайда аны тӱзедібізер, хомай сурығлар истілче. Юрий Григорьевич, піс алза, сизіндер, я, ниме, ну, мына производство айландырарына чох парча. Ну, мында сынап таа чоохтаам, ниме, что мында тоғыс апарылча, Абаканско-Черногорская агломерация хоостыра анда посёлок пӱдірілер, инфраструктура, анда аймах пасха производстволар, ниме, парған план хоостыра же кӧдірілер. Ол саринаң, ниме, тоғыс апарылча. Мин сағынчам, ол, ниме, рабочий, ниме, кізілерге тоғыс полар анда, ол саринаң. сынап таа, ол Черногорск, анда Искож, анда контрольный суконный полған фабрика. А ол саринаң, ол тоғыс саринаң мин сынап алча. Юрий Гаврилович, піс сында, сірер ӱлгӱде дее полза, сірернің сурығ пасха, я, кӧмес, я. Сірер пасха саринаң кӧмес тоғыс оңдай тоғынчазар. Че сірерге хозыл хабарҷы чіли, ханҷа піс хабар пілчебіс, полыс пирерге сағыс пар. Пӱӱнгі кӱнде вот пу сурығ, я, тоғыс мының алнындағы Совет Союзындағы чіли полар ба, полбас па, пӱӱнгі кӱнде саналча пістің пос орындағы ӱлгӱлернең. Пістің правительство алыпсты, я, вот, позының мындағы регион синға читіре ол тоғыстарны тӧстеп парча. Ол тӧстелче. Паза анаң пасха пар аймах ӱлгӱлері, аймах город ӱлгӱлері. Олар постарының алынҷа тоғыс оңдайларын тӧстепчелер. Ам хазна пӱдізі дее пол парған, закон ілде алыс парғаннар. Ахча піди, ниме, кӧстіг ле пирілче. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде мин пілчем, Асхыс аймаан алып алза, олар пос Хара Тас, Ағбан Ноғыс агломерация чилер анда. Асхыс станциязын Асхыснаң піріктіріп, хайди даа чилер. Ашты пістің Таштып аймаанда даа полар, иди дее, Шыра аймаанда, Алтай, анда ӱлгӱлердең пос алынҷа алча. Олар хайди программалар ал, олар хайди постарының тоғыс оңдайларын тӧстейлер че. Анзы идӧк палғалыстығ орындағы чуртағҷылардаң нимес пе? Хайдағ ӱлгӱні табызар пӱӱнгі кӱнде, я. Анда прай палғалыстығ. А пу чоохтирға сағынчам, анда пӱӱнгі кӱнде пу закон об образовании, хайда статья 59 пар, анда целевой приём и целевое обучение. И анда каждый муниципалитет может договор, ниме, вузпаң, ниме дее, и ӱгредіг ызарға, постарының специалисттерін, и анда поддерживать поларға, стипендия пирерге, анда жильё, оплата, транспорт, ол, анаң 5 чыл пазынаң мындағ килер ол. Ол мағат ниме итіп парған. Да, ол, ам, аннаңар пу муниципалитеттер піди апарчалар тоғыстарын же производство, и, может, олар кізілерді уже ызарға пӱӱнгі кӱнде. И 5 чыл пазынаң, или 4 чыл пазынаң килерлер специалисттер уже районда тоғынарлар. И олар поддерживать. Піске придётся, піске инвестиция сразу. Ахча хайдаң килче? Производство пос алнында не возникает. Ну, инвестиция кирек, хайдағ-да кирек направление. Вот горная металлургия, аал хонин территория. Аал хонин территорияларын. Анзын пока пістің мына регионзар инвестиция килбес, піс піс хайдағ-да программа алып, я, производство ахчалар кирек, аның ӱчӱн мына пістің хазнадағы кізілер пастағы инвестицияны пастадылар. Аннаңар изенчебіс пастыхтарыбысха, что... А пӱӱнгі кӱнде ещё пу, я чоохтирға сағынчам, вот пістің же пу открытое акционерное общество «Хлеб» че. Аның хоостыра, оларның заказ хоостыра, пістің мына Черногорская пу механико-технологический техникумда открыли специальность пекарь. Олар хоостыра. Анаң пу Союз строителей пар Республика Хакасия, оларның хоостыра, ниме, пу училищелер, техникум открыли пу строительный специальностьтер, пу сварщиктер. То есть андағ тоғыс апарылча, пу производительлернің же тоғыс апарылча пу пістің учебный заведениелернің. А піди пу Абазада, Саяногорскта, Черногорскта, а олар тоже андағ территориальный хоостыра, ниме, специалисттерді тимнепчелер, пу рудники, андағ тоғыс тоже апарылча. Специалисттер, ол, то есть рабочий профессия уже, ниме. Пістің ол апарылча, че ол тың на кӧрінминче, харахха тасталча. Но ол тың анда сын, анда сын. Пӱӱнгі кӱнде пу чоохха хоза ахча тартырының хоостыра кӧрзе, я, пістің ӧӧн дее пайлар хайда чуртапча? Улуғ городтарда, я, ӧӧн дее Москва, Петербургта ла амҷа. Че оларға пӱӱнгі кӱнде ниме кирек? Піс мында Сергейнең ол сарин чарасчабыс, ниме кирек? Оларға кӧп тоғынчатхан кӱлӱк табынар кирек. Кӱлӱк тоғысчылар че. Паза чал ахчазын асхынах сурапчатхан. Олар табырах мында ахча салыбызарлар, тоғысты позыдыбызарлар, мында тиріглер артха турғызарлар, тоғындырыбызарлар. Че піс тикке чоохтирға кирек, тоғынып, оларны пайыдар кирекпіс. Андағ ла оңдайда пӱӱнгі кӱнде ахча кірче нимес пе. Че, а пӱӱнгі кӱнде піс чоохтапчабыс, ағаа хоза, піс олаңай ла тоғысчы полбасха кирекпіс, че пӧзік пілістіг тоғысчы поларға кирекпіс нимес пе, чох, аннаңар. Хайди аны алып аларға, паза пос тоғызын хайди тӧстеп аларға, сынап, піс тартарға кирекпіс. Арса кредиттер алып, посха даа тоғыс оңдайын азып аларға оңдай парынза. Аның хоостыра, Сергей Александрович, хайди санапчазар сірер? Ниме піске читпинче, ол андағ че пос ээзі полыпча, пос пӧзік піліс алыпча, тоғыс оңдайларын азып, иди посха тоғынарға. Ну, мин пая ниме, сағызым чоохтап пастапчам, піс ам чоохтасчабыс хазна образовательный системазынаң. Я, я. И паза хазна кирексіністі тоғысча ӱннең сағыстығ кізілернең. Ну, ам пу чоох піди пол парған, кізілер сурығлар пирчелер, кізілер сурапчалар, хайда тоғысха кіріп аларға, смысл, хайди, ниме дее, я. Ам кӧріңер, ӱгредіг системазын пӱкӱле алза, сала тастыртча алза, ниме чізе. Піліс системазы, хазна системазында піс аннаң чоохтасчабыс, че пір хазнаның тастыхти піліс оңдайлары. Мин айғасчам аннаң. Хазна тастыхти. Ну, хайди, ниме теені аннаң хайди. Ну, піди сынап алза, вот, кізінің сурығ ізеп чуртаста кізее ниме кирек? Пастағы ол сурығ, я. Олғаннығ кізее. Иң пастағызын олғаннығ кізее. Мында, Сергей, таныхтап салар, мында чоох парча, хайди тоғыс посха табыларға, я. Читі чоохтазың, піс піліс система чоохтапчабыс, пілістеңер образование дее. Вот хайди піліс піске аларға кирек. Олғаннығ кізее піске кирек ниме? Хазых. Хазых чох полза, я, то хайди даа тоғыс тоғынып, піс ниме чарабыс. Хазых пу иң пастағы ниме. Хазых чох, кізі кізі нимес. Ікінҷізі, кізіге ниме кирек? Кізіге мағат піс алтапчабыс тойларда. Хазых пол, тура толдырып алып ползаң, хазағын толдырып алып ползаң. То есть піс кізіні ниме, мағат тоғыста пол, синің парызың кӧп ползын, я, ибің хыринда прай ниме иптіг оңдайлығ ползын, я. Ӱзінҷізі культурный фонд, мин пирчем, культура піске кирек, пу культура пілізі. Вот пу кізее иң кирексіністіг нимелер. Аны алар, пӱӱнгі піліс системазын алза, хазых кирегін оңдайлығ пирчеткен піліс аймағы нинҷе? Хайди кізіні хазых кирегін тударға полчалар? Кӧбізі кізілер пенсияға даа читіре чох полчалар. Хазыхтарын читіріп, я. Анаң ікінҷізі, чуртастың иң кирексінген навыктар, тоғынҷаң, сағынҷаң, экономикада тоғысха кірҷең, трендтерді кӧр полҷаң, я, чир-суғы глобальный экономиканы паалап, постың частный тоғызын ит пілҷең кізілер, сағыстығ кізілер кӧп пе, чох па? Ағаа кірчелер пе, чох па экономикаға? Кӧрімге алза, я, оларның сурығ, кем пілче, ноға пістің инфляция полча? Кӧбізі пілбинчелер. Сурапсаң, ниме пазы ӧсче? Я, ноға ниме пазы ӧсче, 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 ноға тохтабинча. Банкта тоғынчатхан кізілер пілбинчелер аны. Экономиканы, вузтарда тоғынчатхан кізілер аны пілбинчелер. Мин хайхапчам, ноға пілбинчелер. Сынап пілбинчелер, сурапчам, банкта кізі тоғынча, пілбинче. Аны мағаа чоохтабинча, ноға чізе. Вот кӧріңер, а піс тадар чон, піс ниме ӱгредерге кирекпіс позыбысты? Ол сурығлар, я, мында килкім чох. Ам принцип. Піс сағынчабыс, ӱгрен алдыбыс, диплом алып алдыбыс, анаң андар тоғынабыс. Но сынында кізі чох сағылар кирек сағыс. Я, чуртас тузы ӱгренерге кирек. Ам ол піліс, я, чуртас диплом алдыбыс, ол ирт парған тустың, ирт парған вектің ценностьтары ол чуртас. Пӱӱнгі туста піске сизінерге, піске сыбыра ӱгренерге кирек. Піс хайди кӱн узы азыранчабыс, идӧк кӱн узы ӱгренерге, ӱгренерге, пазох ӱгренерге. Ол ам кӧріңер, піс ӧскебіс чаҷын технологияларында, я. Пістің, мин кічігде телевизор кӧрбеен полғам, телевизорда уже ӧскен полғам, я. Хайди піске піліс системазы кирек полған, піске ӱгрен аларға кирек полған хығырарға, я, книганы чізе, паза пазарға. Паза навыктар кирек чоғыл. Анаң андар, ну, пілістіг хығырарға, пазарға, хығырарға, пазарға, я. А пӱӱнгі туста хайди нимелер кирек? Вот, мин ӱнетін ағыл килгем, мына кӧзідерге чох па? Компьютер. Компьютер технологиялар ол саңай пасха ниме. Чаҷын технологиязында хынған чатхан хоостар чоғыл, видео чоғыл анда. И табыс системазы чоғыл ох. Радио пар, телевидение пар, но ол анда даа чаҷын технологиязы, ол образовательный система кирілген полған. Ол просто потребительская информация полған, просто чоғыл, я. Пӱӱнгі туста компьютер, ол піліс системазы. Ам піди кӧріп алар, чииттер пӱӱнгі туста кем книга хығырча? Сірернің палалар книга хығырча ба? Ну, кӱстезіп хығырча. Кӱстезіп, ноға, школаға, чаҷын технология оңдайларына тоғынчатхан школаларға учебниктер идӧк анда пазылды, чаҷын технологиялар хоостыра. Ол пазох таа чоохтапчам, ирт парған век. Экологияға уғаа тігілер, я. Ну, пу даа экологияға уғаа чізе, мына компьютерлер. Че, мына пу кӧріглік, хырахха кӧріглік, истіп, я, ӱгренҷең мына технологияларны піс ӱгренминчебіс, школаларға ещё читкелектер, сынында читкелектер. Кӧрімге алза, піс килчебіс, анда книгаларны килерге уже айпадтар, я. Анда прай электронный книгалар полар кирек, прай химический формулалар, я, хайди прай, аны же прай, ол прай тимнер нимелер. Америкада уже ӱгрен пастапчалар. Технология, вот, ам килдіс пу технология теен сӧске, вот, технология кізі кізіні асча, кізі аңнарның хыйында хыйға, но ниме сыхтанды, технологиялар ол сыхтанды. Піліс ол технология, мына мин сағынчам, піске гуманитарный пасха нимелердең чох технологический образование кирек, хайди даа. Кӧрімге алза, вот, ну, Юрий Гаврилович чоохтады, піс ол чолҷа парчабыс. Ам аны, ниме, пазох кізі, но нимеге, хайдағ піліс кирек, я, чонға чӧрче. Піске Чисті прай, вот, чонға, чир ӱстӱндегі чонға чист праздник толдыра полар ибде, андағ технологиялар полар. Кізі азырына кирек. Принцип хайдағ, кізі тоғынмин тепчетсе, ӱзетпеске кирек. Піс андағ синге читпеге кирек. Тоғынминча, ол ӱзетпезін. Аның чизі полар кирек. А пістің, піс ағаа читкебіспіс анда. А піс ағаа хайди читпеспіс? Технологиялар сылтаанда. А технология ниме теенде, чир ӧзімнерін ӧскіріп, аны хайраллап кӧп кізіні азырирға, ол технологиялар. Пӱӱнгі туста орысча чоохтаза, технология земледелия, я. Вот там пудур син чоохтазың, я? Я, я. Пу курсты чолҷа парчатхан кізі ноға, ол сағынча, хайди мин позымны нимес, а ибіркілерімні кізіні, чонны пір технологияны, я, чӱзін чирні хайраллап халарның, я, ағаа кізіні чирні хайраллап халарға, я, паза чонны азырарға, я, хайди. Ол самый орта чол, ноға чир ӱстӱндегі чонны пурнада азырарға кирек. Піс прайзыбыс тох ползабыс, анаң піс сағыныбыс, хайди мағат хобыстаң ойнирға, хайди, хайдиға паза анаң даа, я. Пістің чаалар анда даа сала чох, мин сағынчам, чаалар чох ползалар, хайди технология питания орысча чоохтаза, я, прай чонға читпеҷек полза. Анда даа ресурстар ӱчӱн чаалазарға кирек чох полар. Вот піліс, образовательная система. Аны алғалар, хазна ол нимелерге ӱгретче бе, чох па? Аның андағ программа пар ба? Идеология чізе. Ну, піди, Сергей, да, мында поддерживаю, хайдағ, вот, самообразование же, каждый кізі, піс не чуртапчабыс, піс ӱгренчебіс каждый кӱн. Пӱӱн пір кӱн, ікі, таңда ікінҷі, ниме. И паланы кічігдең сығара амғы тустаң ӱгредерге, ол, чтоб пілген, хайди піліс ал поларға. Разные технологии хоостыра же. Книга ползын, ол интернет ползын, ол саринаң, ол саринаң апарча тоғыс. Ну, ол саринаң, мисал ӱчӱн, пока пӱӱн пу чыл вообще пу читіре мағат апарылбинча тоғыс. Піди кӧрзе. И ещё сағынчам пу ӱгредерге палаларны хайди, вот интернетте, чтоб олар пілгеннер, хайдағ информация алған, анализировать полғаннар. Анда разный же информация. Аймах пасха. И олар пілгеннер, самый мағат, ценный информация чоохтапча, андағ нимелерді ӱгредерге палаларны. Хайди чоохтирға, 10 класс, 11 класста палаларны ӱгрет саларға хайди, чтоб олар пілгеннер, хайдаң алғаннар. Вот, может, мин сағызымда, килер время, что палалар чӧрер только, ниме, пір, ниме, ноутбукнаң школаға. Ол время читер, что книгалар кирек чох полар. Но опять піди сағынғанда, пістің государство пӱӱнде, ам килчең чылға сочинение кирер. Но аны иге хоостыра нимес, а чох, ниме, Новый год алнында, декабрьда, пазарлар сочинение 11 класстағылар. И анда полар оцениваться зачёт, не зачёт. Если зачёт, то ол допускается игіге. А ноға ол итілче, вот, палалар тың хығыр пирҷілер книгалар. Анализировать полып полбинчалар, піс советское времяда хайди пісті ӱгретчелер. Но ол тоже най мағат нимезі. Мағат ол произведение, мағат нимені сағынчазың, ол кізі хайдағ полған, прай ӱгретче. Но вот ол нимені кирчелер. Игорь Григорьевич, а ол сірерге хозыл чох, я? Піс ол Совет Союзындағы хайдағ ӱгредіг системазы полған. Паза ам хайдағ системазы. Вот, мин тартхан хоостыра сурығларны кирткенде, піс немецтердең, ол германский ӱгредіг системазының, Россияның ӱгредіҷі тӧстелген нимес пе? Ниме, Пётр, пастағы Пётр хан тузында же, ол европейцтер чит, европейская технология, ол ӧӧнінде германский нимес пе? Ам пістің английский полып парча. Ну, иди чоохтирза, ну, иди полза, германский хайдағ артых полып парча, сынап пісті тиксі ӱгредіг пирче, ол ох сағынарға ӱгретче пісті. Ам полып парча піди, информация уғаа тың кӧп. Уғаа кӧп. Кӧп. А олғаннар аны ла, ниме, азырыбызарға ла маңын халчалар. Че посха сағынарға тус халбинча, майых парчалар. Мин пірееде пос палаларымны айапчам ол саринаң, школадағы же. Олар пістең пірдее асхынах ӱгренминчелер, олар артых ӱгренчелер. Че мин оңарып пілбинчем, ниме олар ӱгренчелер. Піс мының алнында хайди ӱгренчем, математиканың же, пассаң, хайди, теорияны же, уравнение же пӧксең же, пісте хысхаҷахти, я. Хысхаҷахти пӧгіпчезің, аны прай паспинчазың піди, аны же, а хысхаҷахти идіпчезің, орта нандырарға киле кирексің. Ам кӧрчебіс, ол орта нандырығ пар, син кӧс пирексің, хайди орта нандырарға килерге. А ол пір тетрадь пол парча, ол пока син аны пӧккенче, ол пір тетрадь. Ол нимедір андағ. Ол читіре тоғынмаан, читпестер иште тӱзепчеткеннер. Ноға ол сарина, ол, вот, если математиканы... Алай кізіні пасхаң дее сағынар кӧрче. Мында вот математиканы если чоохтаза, анда прай кӧзітче, хайди парча логический тоғызы аның паланың, ӱгретчілер. Амғы тис кӧрзе, математиканы алза же, примерлер, най, ар примерлер, ар примерлер. Ниме, ол времяда, піс времяда ол, ну, может, ниме, да, институт ӱгренген, ол примерлер кем ам ӱгретчілер, ну. А піди чоохтирға сағынчам мында, ниме, вот, физмат профильдер пар пістің, я, ниме, да, аймах пасха школаларда. А ол физмат школада ӱгренчең палалар, тосчаң палалар. Олар аймах пасха инженерный направление, ну, военный кірчелер. А если олар экзамен сдавать полчалар, вот, русский языктаң мағат результаттар пирчелер, английский сдавать полчалар, олимпиадалар чох, улуғ палалар кӧп, ниме, араласчалар, мағат кӧзітчелер. Ну, то есть пу физмат направление чоохтаза, логическое мышление хоостыра оларда мағат кӧдірілче, я, ну, аннаңар аймах пасха чоохтаза. А піди техническое піс, в общем, образование. А без гуманитарного образования піс тоже, пістің страна не полбас. А, вот, ниме, сірер чоохтапчазар, ниме, сочинение хатап кирек тізе. Мында чоох парча, піди таныхтирға кирексің. Пістің пӱӱн студияда пастыра піс сірернең, Юрий Гавриловичтең пасха, Александр Тороков, ну, піс Пыдырахтағы школада, аалдағы школаны тоосхабыс. Сергей Александрович Найгашев институт ӱгренген, кірче, хайди. А Юрий Гаврилович пістің ох саринаң кізі, полча, Таштап ох кізі. Пір саринаң чем чыылыс парған полча. Сергей Найгашевтің чооғын чоохтаза, культура читпинче тіпче. А, ниме, пістің чон орта парча. Кӧріңер, пістің кибірібіске тудынып, я, олар пу совхозтар сайылған соонаң же чир алып, я. Ну, неткелер киліскен, хай пірее ӱлгӱлерге, кізілерге же, чонны кӱстеп чир аларға. Че андағ даа полза, пос малын ӧскіріп, пос малына тӧстеніп, чон кӧдірілген зе, фермерский же хозяйство килген. Ол культура нимес пе? Ол кибір тудынған нимес пе? Паза, паза. Пӱӱнгі кӱнде пістің студияда тудча, пістің ікі технический ӱгредігліг кізілер чоохтирға кирек, физика, математика, я, Юрий Гаврилович, ниме, Александр Тороков. А піс Сергейнең хада гуманитарный полча. Паза хазнада иртіре парысхан нимес пе Россияда. Ниме, инженерлерге ле кӱстеп, я, гуманитарлар чағылып алыссын. Ахча станах пиріскен. Аның сылтаанда нимес пе мындағ инженерлер аразында кӧмес читпестер, кӧмес нимес, удаа читпестер сыхчатханы. Пістің ракеталар тӱсчелер, ам пу туста сочинение паспинчатхан ӱчӱн, книга пирчеткен. Паза аймах пасха шахталарда таллап парча. Ниме, техника безопасности тіпче, арачылығда, ниме, хығырбинча, инструкцияны хығырбинча. Анзын аның нимес пе? Аннаңар мында пірдее пілістіг алыс чарыға кирек нимес пе пу гуманитарный, ниме, технический саринаң. Хайди санапчазар? Мин сағынчам, ол аның... Ол палғалыстығ нимес пе? Образование, любой вот, ниме, образование, аны мин сағынчам, пу технический или гуманитарный чарабас нимелерге, ниме, ортых идерге. Олар вот чоғыл туста пасха оңдайға, оларның пасха оңдай, а ӱгреніс парча, анда ӱгретчілер, я, гуманитарный, мында ӱгретчілер, аймах пасха предметы институтта, университетте преподается, я. И мин сағынчам, без вот гуманитарных образований, я, кізі, и технарь ол должен пу гуманитарный нимелерді пілерге прай. А піс, кем паспинча, поэт чох, писатель чох, піс духовно, нравственно чох, хазах. Ӧспин. Ӧспин, ӧспин, культура ӧстірілбес. Технарь ол хайди тоғынар, а улуғ тоғыс сині кӧдірілбес, нимес пе? Кізі дее чуртапча пу пістің чирде. Мына прай хада поларға. Сағынчам, андағ поларға. Анда сурығ прайзына. Піс пӱӱнгі кӧмес таныхтап салдыбыс, я. Прайзы чарас сӧс, пір сағыстығ ол сурығда. Килер 22, 21 векте, 22 векте хайдағ школа полар? Хайди сағынчазар? Хай саринзар піс парчабыс? Полған на кізінің позының сағызы. Ол хайдағ кӧстеглер, ол пӱӱнгі чол хоостыра, салысхан кӧстег хоостыра, піске алынзар же хайдағ ниме хайығ саларға кирек, хайди поларға кирек сӧс піс. Кем аны піс кӧрібіс постың палаларыбыстың хоостыра. Хайди піс ӱгренгебіс, хайди пістің палаларыбыс ӱгренче. Амғы палалар прайзы ӱгренчелер компьютер хоостыра. Ол направление и андар иртір пардыр, ол чибіргі 2 лекция пардыр, технологиялар пір чирде турбинчалар, піс хайди ӱгренгебіс, сазын хоостыра ӱгреніп, андағ туста компьютерлер, піс аны сағынмаабыс, что анда пулар, хайди тіпчелер, сағыссырабаабыс аны. Амғы туста алынзар кӧрче, пістің палалар технологияларын хозарлар, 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 и сағынчам, медийный система, Сергей Александрович хайди чоохтаан, медийный системалар турғаннар, да, кем. Вот, Сергей дее всегда сурдырча, ол гуманитарий, піс аны ады кӧрчебіс, поэт, хайҷы сағынча, а ол мында наа тиріглер, наа технологиялар, мин оңар пілчем, Сергей. Я, технический ӱгренген кізі. Сірер кемзер, Сергей? Гуманитарий, ну, ол пілістің толдыра айғасхан кізі чоохтапчам. Піске вот чон хаҷан кӱстіг, хаҷан аның технологиялары пар. Ол поэттернің сынында кӱстіг нимес ол технология. Кӧрімге салғанда, мағаа американецтер прайзы устапчалар, оларның технологиялары кӱстіг. А технология нимедір? Ол система производства, чоохтаза, я. Ол компьютер, компьютерні иб алар ӱчӱн, я, хайдағ анда істезіглер тоғыстар пар, хайдағ наука чиліглері, анда піліс, физика, математика, сынап ол піліс полар кирек. Химия прай нимелер чізе. Че піс алғалар тадар чоннар, піс тадар чоннар кӧп нимеспіс, я, піске сағызарға чир ӱстӱндегі пасха чоннарнаң анда чізе, я, полғлығы технология сағына сидік полар. Че хайдағ даа чирде піс оларның хыринда, пасха чоннарның хыринда уйатыстығ турбас ӱчӱн, пістің позыбыстың піліс системазы полар кирек. Тирлер, вот сірер, тадарлар, ниме ӱгренчезер, сірернің нимелерің чахсы пар. А піс тіпчебіс, ну, піс нименең пасхазар, я. Хайдағ сірернің хынығ кізілерің пар. Нименең сірер чапсыхсар. Я, нименең чапсыхсар. Піс чоохтапчабыс, пістің чапхан ойнапчатхан кізілер пар, я. Пістің вот тадар оңдайнаң сарынҷылар пар. Піс хайди даа культураға айлан парабыс. Улуғ технарь, аның гуманитарный піліс хайди даа полар кирек. Мин тіпчем, мына кізі чуртаста ӱгренерге кирек. Мин сынап пӱӱнгі туста вот, но піс же кізізібіс, хайди даа полза, кізі пурнада азыранарға кирек. Ол аны кире чоохтап поларзың, аннаңар азыранҷаң технологияларны ӧскірерге кирек. Но иң чирдең айғасчаң технология самый пастағы орын поларға кирек. А піс прай кӱс сачабыс кізілер чирде, кізіні ӱдеҷең технологияларға, военный технология. Анда вот кем анаң устапча, я, ну, ол технологиялар пазох кемнің научный потенциал, орыстап чоохтаза, пілізі артых. Хынчабыс, хынминчабыс, но піске ӱгренерге, чуртас тузы кирек. Ол принцип поларға кирек. Хайди, хайдағ специальность анда уже полған кізінің позында, я, че тадар, мин тіпчем, пурнада кізі хазин тударға, постың хазин тударға, аны чир ӱстӱндегі трендтернең дее пілерге, я. И ниме, культура. Хайди даа пу ӱстӱнде хайди даа хыппыл аны чарылбассың. Но аны трендтерні алза, ниме, пулар килзе, ну, кӧрімге алза, вот, пір ле мындағ ниме, я. Піс ам пӱӱнгі туста имнег системазын алза, піс имнег системаны ниме пӱдіріп парған. Лекарства тіпчелер, я. Я. А поларға кирек медицина без лекарств. Ол технологияға піс килерге кирек. Хайди. Кӧрімге алза, піс пӱӱнгі туста имнег системазы уже кӱресче, ну, ниме, хаҷан ағарып пол парған. Міне, я, аны чӧрерге кӱстенчелер. Ну, мин чоохтапчам, ол кинетін пол парған сайбағлардаң нимес, а ағар кізі, ол ағар уже кӧмес, я, я, я. А технологиялар кирек, что ол ағар міне кӧмес кізі килді, я, анда аны дохча ағар пазыда. Ол хайдағ технологиялар поларға кирек, я? Медицина без лекарств чоохтаза. Вот андар кӧсті пілістіг, анаң айғазы только медицинаны пілістіг кізілер. Андар парарға кирек, ӱгренерге. И ам пірезі, ам иди сағам полза, чиит кізі тир. Хайди мин тӧстеп кӧрем дее, чтоб кізіні чииттең сығара кӧрерге системазын, олғаннаң сығара киргенҷе аның хазин системазын, андағ система пӱдіріп аларға, частный доктор ползын ма, хайди даа, ибдегі имҷі, полған на семьяның позының имҷізі поларға кирек. Пісте андағ система чоғыл, піс хазна система, піс килчебіс хайдар даа, я, очередьте турчабыс, халыхтанчабыс, анаң ит полбинчабыс, и анаң даа ағырчабыс, я, и ит полбинчабыс. А поларға кирек ибдегі доктор. Сергей, сағыссыраны, ол, таңда ол хайди тіпче, постың харын азырап аларға, сағыссыраны, ол, ниме, ағырға ағытча нимес пе кізіні? Хайди санапчазар? Имҷілердең хоостыра кӧрзе, сағыссыраны ол стресс тіпчелер, я, термин хоостыра стресс, я. А ол полған, ол сағыссырас, ол кізінің чуртастың ритмін, чуртастың, ол сабысхан тамырлардаң, тамырларда че, хайди арды сырча да, саба тоғындыр сыхча. Анаң ағырып чӧрче нимес пе? Иди полза, піс, ниме, иди чоохтас, прайзы иди сағынза, иди чуртасха килер, а тоғысчаң кізі чох полар. Сірер сурығ, 22 вектегі школада, 21, 22 вектегі. Мин сағызым тіп иди сағынчам, вот, ну, вот, начальный класстарда, основной школада, хайда учитель кирек, мин сағынчам, ол мел кирек полар, ол времяда дее доска кирек, ол аймах пасха технологиялар. Ол времяға, хаҷан ол ӱгренче пала, ол основной школада, тоғыс класста чоохтаза, паланы ӱгрет саларға иди, ол же, то, что ол как самостоятельный полған, пілген, ниме, хайди знание алып алар, хайда парча ол, хайда тоғынар, хайди полар чуртаста, ол. Мин сағынчам, вот, мин аны тоғынғам, мин сағыс тіп, андағ полған, паланы ӱгрет салған, пускай парған. Иргі, тохтат, пістің телефон чох, тохтат. Изеннер, сірер эфирдезер. Изеннер. Институттарға, колледжке кірерге. И іҷе-пабаларның алғанды, ахча чоғыл, олар палаларының дайрастаҷаң. Ахча чоғыл, ахча кирек, ӱгредіп аларға палаларын. Анаң ол палаҷахтар кем парчалар, продавецтер, строительный полчалар. И оларды піди государственный нимеге албинчалар, частный секторда тоғынчалар. И ол палаларның хайди тигі будущиелері чоғыл. Пенсия хайда полар олар? Олар прай чёрный налда парчалар, хайди даа чоохтапчатханча. Хайди идерге, чтобы ол палаҷахтар хайди даа ӱгреніп алғаннар че. Тӧс ӱгредіг, алай хотя колледжте тоосхан полза, чахсы поларҷых. Вот минің андағ сурығ. Алғыс ползын, алғыс ползын, уғаа чахсы тузалығ. Аха, сынап таа, ол, чон хайди сағынча. Аймах паста пістің же школалар кӧп аймахтарда. Ол сын сурығ кӧдірчелер. Пірее палалар мағат балл ал полбинчалар, пірее мағат читіре, аннаңар олар кір полбинчалар улуғ заведениелерге. Мында прай тоғыс пістің ӱгретчілернің, ниме, пӱӱнгі кӱнде мин сағынчам, ниме, кӧп иділче. По укреплению материальной базы, школаларға полызығ, ниме, иділче. Но пӱӱнгі кӱнде, чтоб пала мағат алған піліс, учительдең матап зависит, пӱӱнгі кӱнде. Матап, кем, аларда пістің кӧп пала нимес класста одырча. А учительлер разный. Пірее мағат ӱгретче, баллар пирче, піреезі хомай. Ол саринаң, ниме, тоғыс апарылча. Но пар андағ школалар, хайда результаттар тың на мағат нимес. Аннаңар мында тоғыс кӧп апарарға килізер. Советское время среднее техническое образование уғаа тың, ниме, аларда апарылҷаң полған. А ам среднее техническое образование практически чоғыл. Піс... А сірер пілчезер же, ну, ам, вот, советское время сағынзар же. Аймах пасха аалдаң же пала Москвазар парчатхан, кіріп алчатханнар, технический вузтарзар, физика, математика, постары сдавать пол, уже ол андағ знание. Кӧзімге, пістің ол улуғ Хакас гимназияны албаза, ол кӧбізінде олар мында халбаҷаңнар, я, прай хазна парча ниместер, кӧбізінде. Сурығ, мин сала пасхарах, хоза чох. Там, сірерге сурығ мында пазох, анаң пірсі. Изеннер. Хайди сурығ пирерге чидер? Кӧмес полза, и сурығ. Пістің мында чоохтасча, тадар чон аразында культура, ниме, андағ кізілер пісті пасха чоннар кӧрчелер, аны кӧрзін, чох паза кӧмес. А пірдее же пістің палалар, хыйға палалар кӧптер. Вот, олар, может, піреезі, ниме, радиоэлектроник полар, пірее, ниме, высокий технологияда тоғынарға, может, ол палалар. А, ниме, реально бывает, уже парча кӧп палалар, иде бывает, полча. Ол палаларны школа тоосханнар, читіргеннер, ниме, школа тоосханҷа апарған полза, и кӧзіткен полза, направлять полған полза, аннаңар олар ӱс пар полза, анаң, кӧр, олар ис парча, мында пістің андағ уже не только пу культураның саринаң пістің тадарларда пілдірчеттір. А хайди Катанов профессор, ол тігі пос полған ол. Улуғ Максим, я. Кічіг тадар кізі, а профессор полған, пістің иди пасха-пасха областьтарда, наукаларда андағ кізілер, тадар фамилиялар кӧп полар. Алғыс ползын. Сизіндер дее, Юрий Владимирович, хайдағ даа политика поларға мында кирек. Ызых кирек, хайди кӧстігліг же. Анда тоғыс пӱӱнгі кӱнде апарылча, прай пазыл парған. Піс читі класстаң сығара прай республикада база данных нимечебіс, прай чыыпчабыс, кемнерде олимпиадада участвует, конференцияда, анда палаларды прай по предметам. Уже читі класстаң сығара ам пӱӱнгі кӱнде апарчабыс ол палаларды кӧдір. И ол палаларды прай кӧрербіс, кем хайди, ниме, парча, и аймах пасха, ниме, сборларға кіріп, ол тоғыс апарылча пӱӱнгі кӱнде. И каждый паланы звёздочка піс аны тіпчебіс, я. Оларны прай пічікке алып парған пӱӱнгі кӱнде. И прай тоғыс и апарылар. Аннаңар пу пістің тадар палалар андағ, если поларлар андағ, піс оларны кӧрербіс, я, апарарбыс, кӧдір парарбыс. Ол сурығ ікінҷілестіг. Піс мына палаларды ӱгредерге сағынчам, мына пос алынҷа сағамнары анализировать поларға ӱгредерге. Піс школа тоосхан соонда пілбинчебіс, хай саринзар піс тартыныбыс. Анзын піліп полчазың, хаҷан пастағы курста вузта ӱгренчезің, пілчезің, что ам ызы минің нимес направление. Ам мин сағынчам, а мин тігі, наверное, пасхаҷа, позың табыларға аар, на самом деле. Школа соонда сразу пілбинчезің, сині анализировать ӱгретпееннер школада. И син сыхчазың школадаң, и сағынчазың, а хай саринда мин всё-таки ӱгренерім. Мин ам гуманитарийзер парзам, например, юристке ӱгрен, анаң ікі курс хабынзам, а ол мағаа кирек чох образование, оказывается, а мин, оказывается, технарь полтырзым. А, ниме, школалар направление пирчелер, но піс, получается, ниме, оларны рамкаларға кир салчабыс. И, ниме, пос сағыс чоғыл, а олар анаң соонаң, школа соон тоос хабынзалар, тирлер, мин саба ӱгренгем. Ага. А хайди аны поларға, ол палаларға, олар, получается, ниме, пазох перестраиваться должны, сознание перестраивать, чтобы... А, слушай, так, пісте телефон пазох. Изеннер. Изеннер. Здравствуйте, Юрий Гаврилович, сірерге тоғынча. Минің пасхаларым саңай орыс пол парирлар. Пірдее, ниме, занятие чоғыл тадар тілінең, хакас тілінең. Хайди поларға? Хайди, хайди? Піс оңарбин халдыбыс. Сірер хайдаң сығдырчазар? Райковадаң. Райковадаң. Мында ағыл аймах. Сынап та пістің ол сариннаң пар сурығлар, піс пос тілін ӱгренерге, ӱгренчебіс кӧп. Піс тоғыс апарылча, учебниктер сығарылча, пу чыл ам сығарылча, пис, тоғыс класс, ниме, Райковская школада, если, ниме, кӧрерге, прай возможность пар пӱӱнгі кӱнде, и факультативный ӱгредігі, или класс, группазы, пос тілін ӱгредігі. Пірдее препятствие пістің сариннаң пірдее чоғыл. Аның сариннаң, ниме, хайди пар возможность, прай азып парған ӱгренчелер. А вот сірернің школаны Райковская мин кӧріп, пар учитель анда, ӱгретчілер кӧп, аны прай пирербіс. Че, мин нандырыбызарға. Мин пу сурығға піди тирчем. Сірер тадар тілін пілчезер, ӱгредіңер постарың. Пазы чох, чох. Ноға? Тіл пастырча синнең. Школаға ізенмеңер. Мин пазох нинҷе-нинҷе хати чоохтапчам. Ӱгредіңер постарың. Ноға школаға ізенерге, университетке ізенерге? Алыңар учебниктер прай пар, тимделер. Хығырыңар, хығырыңар газеталарны. Кіріңер интернетсер. Ікінҷі сурығ, теен, вот, хайди аалда школа ӱгренерге. Пазох тілеңер постарың системаларны. Аалда ӱгренерге интернет чоғыл. Тілеңер оңдайларны хайдаң даа кир поларға. Сірер хынмазар, сірернің пірдеезі итпес. Сірерні пірдеезі ӱгретпес. Пістің пазох телефон. Изеннер, сірер эфирдезер. Аха, изеннер. Ниме, Ақтоғайда школада 30 чыл тоғыс парир. Піди кӧргенде, хакас палалары, ниме, ибдегі іҷе-пабалар ибдегі тоғысты идерге пірдее хайығ сыхпинчалар. Прай школаға ла ізен сал, палаға полчатпинча, а кічіг класстаң сығара полиграфия парча, анаң даа пасха, я. Аннаңар хайди тигі, мында ӱгретчіге ле сенеге чарабас, мин піди кӧргем анда. Тіпчелер, ӱгретчі ӱнінде улуғ роль ойнапча, че іҷе-паба ідӧк улуғ роль ойнапча. Кічіг класста полыспаза, анаң андар пала халып полбинча. Ікінҷізі, хакас тілі ідӧк ӱгретчінің холында нимес. Хайди тигі, іҷе-паба постары ибде. Хайди тигі, анаң сағынчам, ниме, ну, улуғ туза полар. Алғыс ползын, алғыс ползын сурығ ӱчӱн. Чоох пастир алнында, пу чоох узардар алнында, танытчам Сергейдең, ол тиктең дее чоохтанминча, ам ол позы кӱстенген сылтаанда, аның палалары прайзы чоохтасча. Городта ӧскеннер. Аннаңар мында Сергейге оңдай пар чоохтанарға, аннаңар Розалина. Мин чарасчам Сергейнең. Пу, Юрий Гаврилович, кӧріңер, кӧріңер, пу оңдайда же палғалыстығ прай ахчанаң, я, вот, пу парча, я, прай сидікче. Вот мыны, сынап та, пірезі, пістің той, хайди дее, ас полбинчатхан чон, хайди той харах чонзар. Сынап та, піске хайди сығарып аларға кирек пу нимені. Тохтаңар, пістің пазох сурығ, анаң нандырарға. Изеннер. Изеннер, сірер эфирдезер. Мин уже 15 чыл ӱгретчібін. Мин школа. 5 частығ кізіге паза, ну, кізі полып, училище. Хотела себя изменить. Вот. Материальный достаток мында, ну, Хакасияда, вот, приблизительно одинаковый. Че хайдағ хайығ чыллар анда, иткен полар, ну, полар хайдағ, ну, хайдағ школа полча. Оларның ахчалары идӧк чоғыл алды, олар малларын ӱгретчелер, ну, пӧзік ӱгрет заведениелерде. Аннаңар мин сағынчам, оларның, ну, уғаа 8% кандидаттар. Аймах пасха наукалар. И ниме мин сурарға итсем. Мин паламны ӱгретчем ӱгретчілерге, и паза хакас, ну, хакас тілін, ну, верно. И минің мындағ сурығым, мин кӧргем, ӱчӱн мының алнында азбукалар школаларда. И анда піс Хакасияда, ну, время, наверное. Я, пілдістіг. И паламны алып, кем, хайда аны алып. Піс піди сизінчебіс. Пір чӧрімде чуртапча палазын ағыл мында ӱгредер сірер парча. Сизінчебіс, сында ниме, хакас тілі апарылчатхан школада, піди сизінчебіс. Андағ оңдай полар чахпай, полыс полча сол. То, мин чуртапча, ну, азбуканы, истіп парғам, анда азбука пар, чоғыл, пістің азбука пар, та, пістің сығарып парған, хайда аларға, ну, пістің хакасский анда учебники магазин, анда кӧр ал поларға можно, ниме, олар хайда чуртапча, чоохтапчалар. Олар пір чирде чуртапчалар. Анда ӱгренчелер. Че хакас тілін чоохтапчалар, аннаңар. Пістің аның пір-ікі класстың учебниктер пар, допустим, тоже. Анаң пастир кирек, я. Да, олар анаң пастир, азбуканы, аның пір класстың учебниктер пар. А аннаңар пір чирінең пеер ағыл мында кир полҷаң пар школада? Пар, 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 возможность пар, да. Пар, да. Вот, мин тӧстеп, вот, піске же, чонға же, піди ас пирерге же хайдағ оңдай пар. Хысхачахти нандырып салыбысса. Ас полыбысса чонға же, вот, піди ӱгредіг ал поларға, тілібіс хайраллап халарға же. Аны ӱгредіг улуғ технология системазы нимес пе? Ол андағ ох, мин сағынчам, чтобы азыра мағат тӱткен поларға пос чонға, постарыбысха. Азынарға надо, азырға, парарға, чоохтанарға, постарыбызны полбасха, вот, ӱткен поларға. Ол, мин сағынчам, ӱткен полза, ол азылар прай ниме. Алғыс ползын. Пістің пазох телефон. Изеннер. Изеннер, Альберт, Евдокия Васильевна Тахтурина. Алғыс ползын, изеннер. Кӧрчем, кӧрчем, это прямо чӱрегім хайнапча. Прайзына улуғ алғыс, изеннер. Палаларны ӱгредіп сығарарға кирек, чонның хайда пар улуғ ниме, сурығы. Мындағ чоохтанарға сағынчам. Евдокия Васильевна, Евдокия Васильевна, алғыс ползын сірерге. Сурығ піс пілдістіг, пістің эфирні тоозып пари. Аның хоостыра пістің аалҷылар алғыстап сағынча. Алғыс ползын піди киліп парғаныңарға, піске, хай пірее дее полза, піс хайдағ-да чонға сағыс тағыртыбыс, чонның чӱрегін тибіредібіс. Анзы, сағынчам, уғаа тузалығ. Чон сағынза, прай ниме чахсы полар. Мының аарлығ кӧрігҷілер, пістің хабарларыбыс тоозылча, тоғазарыбыстаң ізенчем, піс пу ох синҷе одыр, мында пу ох кізілернең пу чоохты мынаң андар узарадырбыс. Аман чоохтар. Аман чоохтар.